Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan dari Babai Ronggo Warsito YouTube channel. Kita berada di BJBR Probolinggo. Ini adalah denah BJBR. Nah, ini ada masuk. Wajib memakai masker. Tidak bermasker balik ambil masker. Tuh, tidak balik menel habis mengambil masker. Nah, inilah suasananya. Ini kafe tenda BJBR seperti ini ya. Ini dengan banyak mobil-mobil yang baru datang, tempat meletakkan makanan. Kita tidak boleh masuk membawa makanan atau minuman ke dalam BJBR seperti ini. Tempatnya bagus. Wah, itu baru pulang itu bis. Ada 2 bis. Pemandangannya bagus. Tempat parkirnya juga bagus. Ada bunga-bunganya. Nah, ini. Kita mendekat, ini ada foto. Ini bagus ini. Nah, seperti ini. Wah. Ini tempat parkir mobil. Rame sekali. Ini kalau kita tidak boleh bawa makanan, kita bisa makan dulu. Ada tempatnya ini, ada tempat duduk. Ini ada keluarga yang sedang makan sebelum masuk. Soalnya sampai nanti malam ini kita lihat lampu-lampu. Ya, itu pemandangannya bagus. Oh, ternyata keluarga sendiri. Halo Mas. Apa? Apa makan apa? Kelaparan kamu? Ternyata. Febri. Oke. Ini kita lihat syarat kewajiban mutlak bagi pengunjung BJBR seperti ini. Itu pakai tiket. Ini kalau sudah masuk. Tiketnya. Nanti kita ke sana. Wah, itu botol itu. Botol disusun jadi satu. Ini ada parkir khusus untuk difabel. Ya, ini pengunjung yang akan masuk. Sudah pakai pas ya. Ya, kita nunggu jamnya masuk. Oke. Ini ada petugasnya. Kita akan masuk. Ya, dicek suhu dulu. Halo. Ayo Bi. Kameramen paling ganteng.
Dengan Mas siapa? Mas Alia. Mas Alian, asli Probolinggo ya? Iya, asli. Oke. Ya. Ya, kasih Mas. Oke, monggo. Ini perjalanan kita menuju hutan pinus. Seperti ini. Ya ini kalau malam ini kayaknya serem kalau kita sendirian. Berhubung kita banyak orang, kita berani. Seperti ini. Ya. Tuh. Ini ada lampu-lampu. Itu. Kalau malam, wah itu bagus tuh. Lah seperti itu. Kita lanjut lagi. Di sini ada cahaya di atas laut. Gerbang Sewu Petung Abang. Dalam Bijay. Nurul Bahar. Itu Nurul Bahar. Masjid musola itu. Musola di atas laut. Wah, pemandangannya bagus. Wah, ini kita mulai menaiki kaca ini. Wah, takut ini. Ini kaca, ini kita naik di atas kaca.
Apa? Ya ada penjualnya. Oh, hujan. Kita diterjang hujan. Siapa? Letutnya bagus ya. Iya, cepetan jalan, Mas. Gerimis. Hujan kalau ini. Hujan. Kita dilanda hujan. Kita menuju ke masjid. Kita lari. Kita lari. Ayo, sayang. Di masjid kita. Tak barengin aku suka sepeda duduk. Sama aku, Bi. Ini suasana hujan. Kita terjebak di musola BJBR. Wah. Hujan deras. Seperti ini. Hujan, angin. Ada angel. Capek, Mas? Dipaskan angelnya. Wah, ada sayapnya, Mas. Wah, kelihatan ada sayapnya, Mas. Lihat sini. Wis. Tangannya di samping semua. Terbang. Bisa abot uangnya. Abot uangnya. Ke kafe. Ya udah buka akunnya. Bentar. Apa? Hmm. Pengen itu Mi, kan kapan lah Mi naik itu Mi? Di sini loh. Kalau anaknya. Awas. Ini terminal ketiga. Terminal ketiga namanya Katamaran BJBR. Masih belum ke sana. Ini masjidnya, suasananya kalau malam. Hari ini Oh, puasa Bu. Tapi ini kita di tengah. Ini BJBR pada malam hari. Itu jalannya. Ini kita jalan.
Ini bukanya malam hari. Yuk. Ninja, Mas. Ninja. Banyak nyamuk di sini kalau malam. Ini jalan, Mas. Apa? Itu. Ini suasana yang menginap. Sip, bisa mancing ini. Itu lampu kecil-kecil itu ada bunga launya. Mas.